Tini se chwng lama block khlailai. Oroni Porimol Debbarma MLA, bo phung 5-6ta ni simi gunda tiphika. Bini oro kuno politics no kuno lenden kwrwi. Bo tiphika oro politics, chwng koyekjon chini parani miliwi chwng oro lama kasulaimani. Hothat khe phaiwi bini borok soyong bo tongo. Bo bo uposthit tongo bini o je bini party ni borok bai bo hingjak. Phai oro chwng saka je norok tangwi phai tongadi, chini kok khnagadi. Chwng oro o bhai twi ni twilai se chwng lama no block khlailai. Oro kuno party ni kuno kok, chini kok khnagadi. Borok chini kok khnana naiya. Borok already ostro tiphaijak. Ostro tiphaijak. Beer bottle, Pepsi bottle, da, ruwa, kathi joto tiphaio borok. Phaio iko, hothat khlaiyo, oro je tongnai rok, bujak baikha. Nogo phai hamla khlaikha, chini gari subai kwlangkha. Iko, uko nukhung ni gari subai kwlangkha. Uko teibo tongkho, yango teibo tongkho. Iko, iko, iko. Iko tongkho, tongkho. Nukhung kai abo tabo siling tongma bai nungnai ya. O kothor kwraima hai wngsuka. Pura.